Күндү Саха сирин олохтоохторо! Хайа баҕарар норуокка кини туох баар үтүөтүн, үчүгэйин, кэрэтин, өркөн өйүн, самныбат санаатын, чаҕылхай талаанын, сырдык ыратын, холобура суох хорсунун, модун волятын бэйэлэригэр иҥэриммит уһулуччулаах дьон баар буолаллар. Саха норуодунай суруйааччыта Софрон Петрович Данилов Эһиил 2022 сылга Саха Өрөспүүбүлүкэтин дьоһуннаах бырааһынньыга уруйданан-айхалланан бэлиэтэниэҕэ. Өрөспүүбүлүкэбит статуһун өркөн өйдөрүнэн, халбаҥнаабат дуулаҕа санааларынан, төрөөбүт дойдулара сайдар кэскилин түстүүр кэскиллээх өй-санаа сөҕүрүйбэт уотугар умайан, дакаастаһан, туруулаһан олохтообут саха норуотун ньургун уолаттарын сырдык ааттара үйэ-саас тухары умнуллуо суоҕа. Өрөспүүбүлүкэбит 100 сыллаах үбүлүөйүгэр истиҥник ахтыллыахтара. Кинилэр төрөөбүт Ийэ дойдуларын саҥа таһымҥа, үүнүү-сайдыы эркээлээх аартыгар салайбыт дьоһуннаах ситиһиилэрэ үйэлэр тухары норуот киэн туттуута, араҥаччыта буола туруоҕа. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр Үөһээ Бүлүү улууһа муниципальнай тэриллии баһылыга, Саха Республикатын норуот хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ Владимир Семенович Поскачин. Аатым бу мин ханыырбынан билиҥҥи Хака дьоно Хака омуга бу биир улуу киһибитин Исидор Бараахап туһунан сүрдүк билбэккэ олороллор диэн уонна кини историческай оруолун ситэри сыаналаабакка сылдьабыт диэн этиэххэ сөп. Тоҕо инньэ диир буоллахха, Бараахап суоҕа эбитэ буоллар, Хака аас-сыр тэриллэрэ кыах суоҕа Оччолорго Хака аас-сыр тэрийэри утарыы күүһэ сүрдээх күүстээх этэ. Оччотооҕу обком секретара Лебедев уонна оччотооҕу хаалталар Козлов, Агеев диэн рестрибунал Губчака дьонноро күүскэ утарсаннар ол 1921 сыллаахха СИК бу Москвалар Сталин нөҥүө бу хакаасыр тэрийиэххэ диэн эппит уураахтарын ылыммаккалар бу хакаларга хайдах даҕаны аасыр республика барар кыаҕа суох туох даҕаны государственность диэн суох омуга түҥкэтэх дьоннор кинилэргэ наайа гыннар хаама улааппыта автономнай улас булар кыахтаахтар диэн кириллии кэбэ олорбуттара. Онон оччотооҕу кэминэн, оччотооҕу иһиринэн алларааҥҥы партийнай органнар өйөөтөхтөрүнэ эрэ, кинилэр сөбүлэҥнэрин ыллахтарына эрэ бу эҥин араас административнай, территориальнай баһаарылар ылыллар этилэр. Онон буолана аллараттан сөбүлэҥ суох, хакалар сөбүлэспэттэр диэн хакаастыр тэрийбэккэ олорбуттара. Онон буолана оннук түгэҥҥэ аны гражданскай рейс буола турар 101 сыллаахха хаҕалыммыта ол кимнээх Агеевтаах, Козловтаах, Лебедевтаах кэлиэхтэриттэн кэлээттэрин кытта дьэ Онон ол сэриигэ туох баар бу хака дьоно үксэ кыттыбыта. Тоҕо кинилэр убаастыыр, ытыктыыр дьоннорун бу кыахтаах баай дьоннору өлөттөөн ким барбыттарын ким сөбүлүөй утарсан көмүскэһэн ким барбыттара уонна сэриилэһэн сэрии оннук күүскэ тарҕанаммат. Онон ол кулун тутарга Сүүрбэккэ сыллаахха Каландаршвили диэн киһини этэрээт тренер Иркутскайтан ыыппыттар, Дьокуускайы босхолоо диэннэр. Ол этэрээт штабын тоһуурга түһүннэрэннэр эмиэ өлөттөөн ааспыттара. Эмиэ сүрдээх улахан операцияны оҥорон тураллар. Онон булана ол түмүгэр кэлбит этэрээт үксэ кэлбитэ. Кэлэн бараннар ол гыммаҕа кинилэр күүстэрэ даҕаны мии тиийбэт этэ бу тугу Дьокуускай куораты босхолуурга командирдара устурат хаалбыта уонна Ким комиссардар Широких Полянскай диэн киһи. Онон буолана бу дьону кытта уопсай тылбылааһын уонна ол кэлии дьону кытта оччотооҕу олохтоох былаас ол кимнээх Лебедевтаах, Агеевтаах хатаан уопсай тыл булбаккалар дьэ өйдөспөккөлөр. Ону балаһыанньа булан хаалта, ыарахан олус балаһыанньа, уустук балаһыанньа. Ол көҥҥэ Бараахап ол момены түгэни ыыппакка бу кимниин Островтуун эрдэттэн билсэллэрэ билсэллэр эбит Иркутскай куораттан билсэллэр эбит араас бииргэ хаайыга ыппыттар быһыылаах диэн табалыллар уонна ол Островду кытта кэпсэннэр уонна ол Широкополянскай кытта көссөн кэпсэтэн муустар кулун тутар онус күнүттэн 11 күнүгэр түүн улахан баһаарыы ылаллар. Бу дьоннор үһүннэрин тутан хаайыахха уонна былааһы уларытыахха диэн. Оннук баһаарыны ыланнар бу Бараахап обком секретара буолан хаалар уонна буолаат даҕаны кинини тутатына ол Сиббюро, Сибнаас диэн тэрилтэлэр билиммэттэр. Осини эмиэ кыратык баһааран ылыахха наада, вступление курдук оҥороммун. Онно оччотооҕу кэмҥэ Россияҕа бу биир кэлим Россия буолуохха Сибиир диэн туһунан хайдара көрөллөр этэ. Онно Сибирскай туһунан былаас баарыта туохха хындырдаан бастаан Иркутскайга онтон Новосибирскайга хындырдымыта. Онно халайааччынан ол Сиббюро халайааччытынан Сиббюро салайааччытынан Смирнов диэн нуучча аатырбыт революционера киһи этэ. Кини идеятынан буолана Сибирскэй союзнай республика тэрийиэхтээхпит диэн туруорсар этэ. Онон буолана ол Сибирскэй союзнай республика диэн ол аата нуучча союзнай республиката диэн курдук өйдүүллэр этэ оччотооҕу дьоннор. Онон буолана туохтааны бу национальнай республикалары утарар оннук политиканы ото сөбүлээбэт киһи этэ. Ону кинини утары Сталин туттубут тактиката диэн буолана элбэх национальнай республика тэрийээһин уонна олору өйөөһүн диэн курдук буолтанан улахан доктор дьоннор киссиилэригэр ол хакаасыр эмиэ улахан боппуруос буолта. Онно Смирнов бэйэтин дьоннорун ыыталаан бу хака аасыр тэриллиэ уохтаах диэн политиканы ыыппыта. Өссө киһи эһи баҕар билбэххит буолуо. Сүүрбэ сылга сыллаахха дылы икки сыл устата Хака область диэн статустан түһэрэннэр Якутский особый район диэн Иркутскай губерния диэн буола сылдьыбыппыт. Онну курдук намтатаннар түһэрэ сылдьыбыт кэмнээхтэр да. Онтон ол область диэн төттөрү аат-суол биэрэн бараннар онно халайааччынан ол бастакынан дьол Лебедевы секретарынан уонна ол Гупчака трибунал дьоннорун эмиэ Козловтаах ыыппыттара. Ол триумвират диэн ааттыыллар олору. Олор кэлээт даҕаны бу Саха сиригэр тоҕо гражданскай сэрии буолбатаҕай, тоҕо баайдаргыт үчүгэйдик олороллоруй, тоҕо сэрии буолбатаҕай диэн дьэ айдаан тарданнар провокация оҥороннор бу саха дьоно бары турууну оҥороннор бастаанньа буолбута. Билигин кэнники суруйалларына белобандиты диэн суруйар буолбуттара. Ол иннигэр оччотооҕу кэмҥэ аахтахха хаһыаттарга да буоллун, токко буоллун, прокламацияларга хаһан даҕаны бандит диэн тыл туттуллубат. Белоповстанция диэн атыллар. Повстанция диэн. Бастаанньаһыттар диэн. Ону ол бастаанньаҕа илин эҥэрдэр уонна киин оройуоттар бары хабыллыбыттара, бары бастаанньалаабыттара. Оттон бу Бүлүү улуустарын диэки туоҕата, арыый даҕаны оннук айдаан буолбатаҕа. Манна балаһыанньа стабильнайдык олорбуттара. Тоҕо кыһылларбыттан аҕыйахтар буолуо уонна манна Бүлүү сылгы Бараахап бэйэтэ Бүлүүгэ олорбута, халайан олорбута. Онон кини репрессияны ыыппатах буолуохтаах. Ол иһин манна туохтаан айдаан күйдээн суох этэ. Онтон буолан ол Бүлүү сыллаахха Москваҕа барарыгар Дьокуускайынан барар буолар. Москваҕа съездка барбыта, онус съездка Ойуунускайдыын барбыттара. Онно баран баран кэлэн хаалан обкомҥа хааларбыттара Дьокуускайга. Онно үлэлии ырыттаан ол тиийбэккэ сылаахха ол кимнээх кэлэллэр буоллаҕай ол дьоннор. Ону олору кытта кэпсэтэн Широкополянскайдыын уопсай тыл булан ол дьиҥнээх нуучча большевига дьиҥнээх атын революционер идеалистский буолла Широкополянскай туһунан билэҕит. Ити сэриигэ эмиэ ытыллыбыт бэйэтин ыппыт киһини туппуттарын ыытан ааһан бу киһини өлөрүмэҥ диэн. Бырастыгынан ыыппыт киһи, оннук киһи мээнэ көстүбэт, онон дьиҥнээх фанат революции буоллаҕа, революционер киһи кэлэн барбыт. Ол биһиги бутуо диэх курдук хайдах. Уонна кими өйөөн, бараахы өйөөн бу дьиҥнээхтик хахалар эсколаһы билиниэхтэр эбит, олоруктан хөбөбүт, спокойно олорбуттар, бу дьон кэлиннэр буккуйбуттар диэн өйдөөн, ол дьону тутан хаайтыларга биргээс курдук, лааҕыр курдук тэрийэннэр сурут киирэн тутан тураттаан хайатылаан аһаллар уонна ол кэнниттэн ол кулун тутар 11 күнүгэр Бараахап обком секретарынан талыллар. Уонна онтон кинини ол билиммэттэр диэн сир баарын эппитим, ону гынан баран иһин өр соҕус буолмааннар хайыахтар билинэллэри тиийэллэр. Уонна ол билинэллэрин кытта обком секретарынан легитимнэй буолааттааны Москваҕа эмиэ туох ыытар бастаан бу сүүрбэккис муус муус сүүрбэккис күнүгэр декларация о создании Якутска АССР диэн ылыналлар уонна таарыччы автономия тэриллибитинэн амнистия диэн биллэрэллэр туох баар бастаанньаттарга диэн уонна ол кэнниттэн сүүрбэттис чыылаҕа ол муус сүүрбэттис чыылатыгар Москваттан улахантан туох декрет о создании Якутска диэн тахсар. Ол күнү биһиги баччааҥҥы бырааһынньыктыыбыт бу хака туспа судаарыстыбаннастаммыта диэн биһиги хака тэриллибит күнүнэн билинэбит. Онон буолана итинник хардыы, хасуу хардыы оҥоһуллубатаабыт буоллар, аҥардастыы көрдүүрүнэн, аҥардастыы хаптаҥнаһанынан эрэ муҥурдубут буоллар итинник хакаас тэриллэр кыаһуота, ону балаһыанньа тирдибиттэрэ. Онон итинник кэмнэргэ, итини моменнарга итинник күүстээх киһи, хорсун киһи баар буолан, бу хакаас тэриллэн, бу баччааҥҥы тиийэн кэллибит. Бу республика статуһа автономнай дуолтун иһин биһиэхэ үрдээбэҕэ биэрбитэ. Үһүс саҕана университет, диэтэх университет, промышленность сайдааһына диэтэх промышленность сайдааһына, территориальнай өттүттааны иһин элбэх киэҥ сири баһылаан хаалбыппыт. Хайдыы киэнэ күүскэ киирбитэ. Бэйэтин кэмигэр үһүс кылаастан элбэҕи туһаммыт диэн хахалар буолуо диигинэн. Онтон кэнники тоҕон биир сыллаахха саха суверенитетын биллэрбитэ. Оччотооҕу Верховный Совет председатель Михаил Николаев көҕүлээн диэххэ сөп. Уонна оттон ол кэнниттэн биһиги аҕыйах сыл диэххэ суверенный курдук олороммут бэйэбитин культурабытын сайыннаран бэйэбит самосознание хака буоларбытын өйдүүр үлэ күүскэ барбыта. Онтон буолана ол онтуйбут университет эмиэ баар. Билигин биһиги холоро эмиэ хакабыт, бэйэбит суолаахпыт диэммит сыл аайы бэлиэтиибит. Сыл аайы ол күннэрэ биһиги били даталары курдук бырааһынньык оҥостобут диэн оҥорон олоробут. Онон бу омукка үрдэ улахан суолталаах республика статуһа ылыллыбыта диэн. Онон чалхай уоттарбыт сүүрбэкки, сүүрбэҕэ сыллаахха халайбыттар эбит республиканы. Максим Гришамосов, Платон Алексеевич Ойуунускай, Исидор Николаевич Бараахап диэн эттэххэ бары ону сөбүлэһэллэр. Уонна Рыжиков буоллун, Степан Васильев буоллун, братья Донские буоллун, ити дьон бары отон кыттыһаммыт, кыттыһан үлэлээннэр күүскэ хайынарбыттар аҕай хылыыһар хакаасы тэриллибит эбит. Итиннэ өссө тоһоҕолоон этэр буолуохха оруобуна НЭП кэмигэр түөспүт. Новая экономическая политика диэни Ленин тэрийбитэ Россия үрдүнэн. Ол кэмҥэ ырынышна ыһыын киириитигэр үлэлээн хаалбыттар эбит биһи дьоммут уонна Алдан көмүһүн хостооһуну, холбос структурун тэрийээһини, атын эргиэни, сэнэн бычааны, бизнеһи тэрийээһини, сүөһэрбээһинин, сир түҥэтээһинин барытын онно эптүөһүннэрэн оҥорбуттар. Онон хака үрдээн хайдыбыт эбит ити кэмҥэ уонна ол бюджеты улааһынын диэҥҥэ кини бараха үлэлэрэ бааллар. Уус Алдан Бороҕон улууһугар тахсан үөрэппитэ баар бу бюджет селянина диэн, крестьянина диэн уонна бюджет наследие хайда буоларый диэн, бюджет улуус хайда буоларый диэн барытын барыта тыынар тыыннаах хаалар тугар олорор үлэлииллэр эбит таҥас сап тылынар кыахтара суох төһөлүү үлэлээһиммин убайбаккын диэн курдук өйдөбүлү кини киллэрбит уонна онон туһанан бэһиэс кылаас. кэлбитинэн Россияттан элбэх хаччыны дотация ылыахха наада, бу саха омук киһилии олорор буоларыгар диэн күүскэ туруорсар эбит. Онон буолана бу саха сыр тэрээһинэ диэн аҥарастуол манифест ылылааһынан уонна декретинэн эрэ тэриллибэтэ. Декрет ылбыттарын кэнниттэн саха сыр тэриллибитэ диэн биллэрбиттэр кэнниттэн ол сүүрбэккис сыл быһа үлэ бау барар. Туох баар улуустарынан, хотунунан, хоруунан, илинэн-арҕаанынан барытын кэрийэннэр хас биирдии сиргэ мунньахтаан, делегатталаан бу ахсынньы үрбэттэ күнү биирдэ хаалыммыт. Бастакы учредительный съезд, ол аата хас ый буолмаан тэрилэрий да, хааланары абиатаан көрөрө, уонна хылы быһа буллаай. Уонна ол тэриллэн баран Ахсынньы үрбэттэ күнүгэр тэриллэн хааланар мунньах съезд, первый учредительный съезд о создании Якутска АССР диэн. Онтон хаан дьыллаамааннар, хаан дьыллы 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 бырааһынньыкты бырааһынньыкты салгыы мунньахтыыллар уонна тохсунньу 19 күнү биирдэ түмүктүүллэр. Ол аата сүүрбэ күнү быһа буолбут бу съезд. Ол съезд түмүгүнэн Совнарком ол аата правительство председателинэн талыллар Евгений Бараков Яцик ол аата оччотооҕу Верховный председателинэн талыллар Платон Ойуунускай. Онон буолана ити үрдээх улахан даталар, бэлиэ даталар эмиэ бу Ил Түмэн нөҥүө даҕаны бэлиэтиэххэ сөп биирдэмэтэ бастакы учредительный съезд буолбут күннэрин. Уонна ити кэмҥэ Биһиги ол Самнарком тэриллэн, министерстволар тэриллэннэр, оччотооҕу наркомнар тэриллэннэр, наркоматтар тэриллэннэр, хас биирдии киһи бэйэтэ тугун должностной обязанность онну маннык диэн барыта баар буолла. Оҥоһуллан, хурук-бичик оҥоһуллан уонна Хаамай главное диэн бюджеттарын ылынааһыны барытын Бараахап оҥорбута биллэр уонна суоттаабыта, хайаабыта уонна ол кэнниттэн дьэ Хакаас диэн тэриллэн билэн киэн баралар буола тигинэччи. Ол 5 сыл быһа күскүллээбиттэрэ. Күрбаах сыллаахха, конечно, улахан сорохтор хайгыыллар, сорохтор үөҕэллэр гыммаатын мин историческай баҕар необходимость курдук буолуо. Оччотугар кими ким билиэ баарай, үрдээх тыҥааһыннаах кэмнэр буолааччы. Бары даҕаны үрдээх дьоннор сылдьыбыттара. Онон ол ким аатырбыт историкпыт Гаврил Ксенофонтов бииргэ быраата Павел Ксенофонтов диэн киһи көҕүлээһининэн үрдүк үөрэхтээх юрист, Московскай университет бүтэрбит киһи кэлэн манна бу биһиги статуспут кыра эбит, Хака сыр диэн автономия диэн кыбыйа кыра, хакаларга союзный статус көрдүөххэ наада диэн вооруженный вооруженная демонстрация диэн оҥороллор. Ону оҥорбуттарын бу оччотооҕу уже Сталин былааска кэлбит кэмэ ыараханнык тутуу хабыы барар уонна чекалар кэлэннэр барыларын сотаттаан күүстээх күүскэ тутан хабан ол дьоммутун барыларын кэриэтэ ытан өлөрбүттэрэ, үксүлэрин хаайа ыыппыттара. Онон бассаанньа тохтообута. Уонна ол түмүгэр Аммосовтааҕы, Барааҕаптааҕы Васильев, Степан Васильевы үс киһини Москва аһылыкка ыыппыттара. 10 сылга бу туохха төннүбэххит диэн аҕа эригэр аныттан халайар туох үлэлээбэххит диэн үчүгэй киһини ыытан тураллар. Онтон 37 сыллаахха, 36 сыллаахха барыларын репрессиялээн, ылаттаан өлөттөн ааспыттар. Онон ол да буолартан бу дьон оҥорбут үлэлэрэ бу баччааҥҥа ылы тиийэн кэллэ. Билигин Республика Саха, Якутия диэн Россия иһигэр биир улахан биллэр субъект буолабыт. Территориябыт киэҥинэн уонна промышленность сайдыбытынан диэн этиэххэ сөп. Онон эбиэскэ кылаас эмиэ туһаммыт, лаппа туһаммыт дьон баһаакалар буолабыт диэххэ сөп. Итини эмиэ муннуохтаахпыт биһиги хаһан даҕаны. Уонна баһаҥа кэмҥэ даҕаны оттон бэйэбит бэйэбитин кыанан олорорбутугар промышленноска киирээһин, аһын Россия халатын туосита булааһын диэн эмиэ улахан элбэх эрэйи күүһүрдүүр. Ону кэнники салайааччыларбыт Михаил Николаев хаҕана суверенитет диэн берите сколько, сколько хотите диэн Ельцин эппитин бары өйдүүгүт. Ол хаҕана оттон арый көҥүл соҕус тугу олорбуппут. Онтон билигин бу аан дойдуга тыҥааһын буолан арыйдан кытаанах остук билигин олоруоппуталаах. Онон биһиги билиҥҥи салайааччыбытыгар ыараахтардаах оҕус диэн көрөбүн Айсен Сергеевич Николаевка. Онон киһибитин өйүөххэ наада. Алараттан өйөбүлэ суох буолана киниэхэ үрдээх ыарахан буолуон сөп диэн үөһэттэн баттылар аллараттан дьон довольнай буолана хочотуох буолар салайааччыга онон аллараттан дьоно нэһилиэнньэтэ өйүөхтээх. Оччоҕуна киһибит бөҕө бөҕөх буллаҕына Москва диэн туруорсарыгар биир туспутугар диэн үлэлиир үрдээх киинэ кыах биэрбит этэ диэн. Онон буолана история барыта этилэрин курдук в одну и ту же реку дважды не вступаешь дииллэр. Онон история хатаан эмиэ хатыламмат бара турар. По витку, конечно, грамман бу оруобуна урукку курдук буолуоҕа эмиир алгыы хайды бара туруо диэн токуйдуурун. Онон буолана билиҥҥи кэми этэҥҥэ үчүгэйдик бары туруоххайыҥ, тулуйуоххайыҥ. Бу ковид ыарыытын утары буоллун, ити ойуур баһаардарын утары буоллун улахан күүстээх үлэлэр бардылар. Онон дьэ бу быйылгы бу дьылбыт ааланна. Оруобуна мин бу туохха алтынньы 14 күнүгэр Покров диэн буолар, онно кыһын хааланар, дьыл хааланар диэн буолар, онон ньылбыт хааланна, онон этэҥҥэ кыстыаххайыҥ, этэҥҥэ буолуоххайыҥ диэн. Этэбин Болҕон институтугар махтал. Дьол көҥүл кыайарын туһугар, дьалкыырдаах охсуһуу дьылыгар Хотойдуу кэккэҕэ көппүтүҥ, Харбалаах буоруттан үүммүтүҥ. Номохтоох олоҕуҥ анала, норуотуҥ махталлаах таптала. Бараахап тыыннаахтан тыыннааххын, баһылыыр суоллары ыйаҕын. Поэт, эмчит Уйбаан Ороһуунскай Саха Республикатын бастакы президена Михаил Ефимович Николаев 1997 сыл ахсынньы 19 күнүгэр Саха Республикатын биллиилээх судаарыстыбаннай деятелин Исидор Никифорович Барахов 100 сыла туоларынан сибээстээн, кинини үйэтитэр сыаллаах бырабыыталыстыбаннай хамыыһыйа тэрийэргэ дьаһал таһаарбыта. Бу улахан тэрээһиҥҥэ историческай наука доктора, Саха Республикатын наукатын үтүөлээх деятелэ, Саха Республикатын Алексей Елисеевич Кулаковскай аатынан Судаарыстыбаннай бириэмийэ лауреата Егор Егорович Алексеев үйэ-саас тухары өйдөбүнньүк буолар кинигэлэри таһаартаран, Бэчээккэ тиһиллибит, докумуоҥҥа хаалар улахан, кэскиллээх дьыаланы оҥорбута. Мин биири чуолкайдык өйдүүбүн: өрөспүүбүлүкэ тэриллибэтэҕэ уонна сириэдийэ сайдыбатаҕа буоллар, олохпут-дьаһахпыт таһыма, сайдыыбыт, билиибит-көрүүбүт букатын намыһах буолуо этэ. Онон өрөспүүбүлүкэбитин харыстыахха, таптыахха уонна салгыы сайдарыгар саха дьоно бары бииргэ буолуохха диэн ыҥырабын. Исидор Барахов, Максим Аммосов, Платон Ойунскай, Степан Аржаков ааттара саха омук баарын тухары ааттаныахтара, кинилэр мөссүөннэрэ хаһан да өлбөөдүйүө суоҕа. Үөһээ Бүлүү улууһа муниципальнай тэриллии баһылыга Владимир Семенович Поскачин тылларынан түмүктүүбүт.